Kɔɔr ba rɔt jäl lueel, rinku yïn ye ŋa? Yïn ke Mayuɛl. Coronavirus. Mayuɛl, coronavirus. Ë mɛnh Palek. Yïn raan ë Piöl. Aywa. Ë thɔndu kënë. Ɣɔc ɣɔ̈k. Ɣɔc ɣɔ̈k këde. Woŋ 20. Oo. Acï lëu ɣɔ̈i. Cï lëu ɣɔ̈i. Cï ɣɔ̈i wëu kënë. Cï rɔt cil. Ee yen. Ee yen thɔn. Thɔn. So thɔn wun Palek. Ee wun nyan Koloŋ Deŋ. Nyan Koloŋ kon nhial, bɛ̈ɛ̈i nyan Koloŋ da. So na gɔ̈ŋ nhial ca dɔm nhial ke jäk cɔɔt tɔ̈. Acie mai. Ë cɔl tai. Can të cï yök ke piɛth yen këdï den nïn thïn. Aywa. Ee yen. Oo, yïn ke passport kë thuatë? Ŋa yïn cath? Ke woŋ yïn cath? Ja thɔndun. Okay. Ee yen adhïn Mayuɛl kënë. Ku bänden bun. Yen ka, nyan Koloŋ ka tëë we baai. Nyan Koloŋ acï la bɛ̈i. Yen, ee yen apiɛth an bɔ̈. Ee yen apiɛth. Ee yen, ë? Yöŋ, yöŋ. Oh. Yen raan thiin dhiɛt dai guɛl kënë ŋɔ̈ŋ dec kënë. Yen raan thiin dhiɛt dai guɛl kënë ŋɔ̈ŋ dec, anɔŋ të bï de cän lɔ ŋïn thïn ba yïn yï guɛl thoŋ ciëër. Aywa. Yen ë wëndu kënë, yen ee cɔl ŋa? Cɔl Erjök. Ku nɔŋ nyan piɛthë. Ku ke nyan mɛɛc ke ɣɔ̈k. Miɔɔr në kɔc, Makɔc në kɔc. Yen ke nyan tɔ̈ wut yen kënë miɔɔr Makɔc kënë. Aywa. Ee yen. Aca dɔm, yïn ee cɔl ŋa? De dɔl ŋa? Ee yen athiɛth jëlɔ. Nyan wun daar, nyan wun daari. Ee yen. Wak akɔɔr wek ke lony. Ee yen. Miɔɔr duɔ̈c adɔm. Ke raan biöök ëkë. Ke raan biöök en? Ii. Wak alony keek. Ee yen apiɛth. Ee yen apuɔth. Wak alony ke.